Shalom, hor sa mga inang. Pagjupang mo sita sa programon, ima tu ibadah minggu tanggal 21 September 2025, di minggu sa plopat dong Trinitatis. Jamitata dibuat sian kitab Amos, Bidusia, mamuka sina sa pusada, tolas tua sa prima. Topik ni minggu, debata paibaruhon ngulu ni bangsona, Tuhan memulihkan umatnya. Di sini turut jamita boleh dibayang di kolom deskripsi, soalan penjelasan di khotbah. Adong masa hala ama nang baru malum sian persahiton na nung 6 bulan ibana da ibagas persahitan, jadi saliling 6 bulan dan adong na mangurus kubun na. Jadi nung malum na sida law man na sida mamereng kubun na nung rababe jala nung masegojang aka semak belukar aka batang di sauti pe ngagudang sotarurus jala dang marperbue be sebagian. Jadi roman na sida marsakap man na sida naing payason kubun na nang diurus mamusia kubuni asa marparbue musia songona somal di gorebana ma alat berat lau payason akadu duhut doho akara beraban na mengararati kubuni jadi akabatang sawit na so produktif jalan nang mate di ibana ma diupat jalan di balokon akabatang na buhi dope ihir mengasilhon tetap ma di pertaton dung di payas kubuni ditanam ibana ma musia aka bibit baru bibit sawit pilihan na berkualitas tinggi. Nah, siya mulai sadari ringas may bana mamereng-mereng sawit nai, mamereng kubun nai, jala ringas may bana payason, do merawat akabatang sawit nai. Dungsal pu 2 tahun mulai ma musim marparbui sawiti, jala nung mula be songon nasomal hasil panen na. Nah, tapi orang mah orang ini turut disona manginang di masa pakkoboyan ni panurang Amos, sasitong na lagi jaya-jaya na do bangsa Israel. Kehidupan mereka sangat-sangat surplus, makmur dan berkelimpahan. Ale tumpe songoni terjadi do disi ketimpangan sosial. Nama mora, nama pogos. Masyarakat kecil dijerat dengan pajak yang sangat tinggi yang harus dibayarkan kepada pemerintah, sementara kepenguasaan peholan na pesta pora do terus jalaholan na korupsi lonna. Amos 2 ayat onom, didok songonon do hatani Jehoba. Ala ni to lupa ngalausian Israel jala ala ni opat, dang pasurutokku, ala digadison na sida partiko rito perak dohot na pogosi ali ni si patusa pasang, nasida kana makawason orbu ni tanoi ape tu ulu ni halak na pogus jela dipailingiling dalam ni halak na dangol udur anak dot amana laho tumopot sada perempuan asa diramuni guarhuna badia. Mereka menginjak-injak kepala orang lemah ke dalam debu dan membelokkan jalan orang sengsara. Anak dan ayah pergi menjamah seorang perempuan muda sehingga melanggar kekudusan namaku. Inna. Nah, jadi di bilik debata masih Amos sahala permahan dohot perkubun anggur di luar Tekoa gabe panurang nibana. Tugas na ulas sada pasahaton berita tu bangsa Israel na lauro nama pengumuman tu nasida ala niak kadosa nasida. Mulut aja di bidusia nakaning ayat na parjolo di dok debata sonon. Jala ropuhi nasida di atas ni ulu nisa luhut nasida. Jala pinopar nasida bunuok kudo marhite podang. Dang adong nama lua sian nasida akan nama porsi. Dang adong nama lua tutu nanggosada. Jadi buat satu sampai songoni muruk ni debata tu bangsa Israel. Ay bangsa Israelon dang olobe nasida di pisang, dang olobe nasida di parmahani. Nunga merasa nasida songon sada bangsa namalo na bisuk na soporlu bejaron. Mereka menganggap diri mereka lebih tinggi, lebih benar sehingga mereka menolak pengajaran Tuhan yang disampaikan oleh para nabi-nabi yang diutuskannya. Nah ujung nama sakap madebata pasudahonon nama bangsoi. Jala pabakiton nama muse punguan na baru sian taring-taring ni paparan ni si Jakub. Amos ayat walidok. Idama saya nol do mata ni Tuhan Jehovah mangalo harajaon perdosa oni. Saya siap ponokku do isian sisik ni tanon. Alai tahe datung sun siap bahenokku pinopar si Jakob ni Jehovah. Sesungguhnya Tuhan telah mengamat-amati kerajaan yang berdosa ini. Aku akan memusnahkan dia dari muka bumi, tetapi aku tidak akan memusnahkan keturunan Yakub sama sekali. Demikian firman Tuhan. Terus mau songon ko bunaga ilustrasi dia oleh jami nak kani ngamanginang. Aka batang naso marparbue, naso menghasilhon, naso produktif, disiapon mai manang diupat sian tanoi. Jala peparan si Jakob na nidok na diturbukon ima aka batang na bui dope marparbue jala produktif dope. Nah, karena dosa-dosa yang sangat besar, Tuhan akan menghancurkan bangsa Israel. Namun kemudian dia akan membangun kembali kerajaan itu dari sisa-sisa reruntuhannya. Jadi nagini orang na undung-undung si Daud dison manang kemahan Daud nomor tudu mau tu harajaon si Daud ima harajaon Israel. Dung disiapot debata harajaon pardosai dung dipayas komunis sian naka raba-raba do kasian semak belukar mulai mamusia ditanam bibit na baru di dok madia sapusara.
Pajong-jongokku mamuse undung-undung si Daud nama lohai. Jala pauliokku parik akan bumbungi. Jala pajong-jongokku muse akan nama lohai. Jala pauliokku doi sok songon di ari mula-mula. Aku akan mendirikan kembali pondok Daud yang telah roboh. Aku akan menutup pecahan dindingnya. Aku akan mendirikan kembali reruntuhannya. Aku akan membangunnya kembali seperti zaman dahulu kala. Di pai borod de batama musi bangsoi pangsona leleng nunga disiapon nunga dibinasahon jala Roma musi generasi na baru sian peparan si Jakob bibit unggul yang berkualitas baik na sarupa songon generasi na sebelumna nga dia tayat na mangihut di patakas pamuse songon dia do pemulihan na didok di bata hai baru na songon dia do na direncanaon di bata tu bangsu Israel didok di si marsi jalaon ma paninggala dohot panggotil mana tekon anggur ma akadolok togihonon ni debata mamul akan nang terbuangi paulion na mamuse hutan nang terulang pukaon nasida mamuse akaporla anggur dohot akan asing jala di ayat na parpudi didok lopokonokku manasida tu tano nasida jala dangbe babaliokku nasida siat tano nasida na huleone itu nasida dina jauh debata aku akan menanam mereka di tanah mereka dan mereka tidak akan dicabut lagi dari tanah yang telah kuberikan kepada mereka. Nah jadi along tulu si pasaton ni jemitat tadi partikiron na parjolo manginang jauh bado di bata na pai baruhon. Tang adong jol mana subui di pai baru di bata. Tungsungon dia perdosa otta, tungsungon dia parangeta di paranguluatta. Tangan Tuhan selalu terbuka untuk pemulihan umatnya. Jadi moloson narion lagi godang persoalan naro tungulumuna akan menang ingot ma Tuhan sedang bekerja di dalam hidup Anda untuk memperbaharui jati diri Anda. Songon dia persoalan paranguluan na mungkin terlalu bisa darion ingot ma nah tahu do debata pajong jokon musi harajon na si David sian puing-puing reruntuhan dia bisa ada harajon baru. Tidak ada kehancuran yang begitu buruk untuk manusia yang Tuhan berikan. Masa pekana masa rope kaparukilan ndada laho mambinason akajolmai ibana. Alai na laho pasagihon akabatang ni namar perbue rope ibana sian akaraba na manigahi. Gudang niragan parkilan di nguluta ima cara ni debata lao pasirakon akaraba do duhut sian batang hau namar parbue aso nang sega hawangguri aso nang sega hau sawiti alanya kerabarabay na paduahon satia mahita tu dibata ditongani parnguluan nagot dosa. Tuhan tidak tidur, Tuhan tidak menutup mata di boto dibata na masa di hasianganon jalan na lauroro tekina ripasonon nama akana perdosa siat tonga-tonga di portibion di bahani tetap mahita satia di haporsiata tu debata ikut tetap do marparbui haporsiatai tumpe hita mangulu di humalian kapardosa asa songon batang sawiti na kaning ilustrasi awal cerita sotung do diupa hita siat tanoko buni ala na sumarparbui hita ngulu ni halak Kristen ima ngulu na maralapatan hidup kita harus bisa menjadi berkat bagi orang lain jala on managa be parbui ni haporsiata molo sumarparbui do haporsiatai tu lapatan na tudos mahita songon batang sawi na so produktif dang marlapatan jala batang naso marlapatan upatoron nama jala bakaron nama. Napa toluhon pemulihan Tuhan membawa kelimpahan. Hai baru na di baga-baga debata nda ada horan membuat perubahan nama met. Ale takas di pasar debata mangulus sonang suharibuan mahita di bagasan dame nama noktong sian debata. Leheron nama tu hita lobi sian nata jalo lobi sian nata hirim. Di bawah ini unang losi taga bejolo mana sumar pakirimon. Jangan sampai kita menjadi orang yang tidak berpengharapan. Tidak ada doa yang terlalu sulit untuk dikabulkan oleh Tuhan sebab Tuhan yang kita sembah adalah Tuhan yang Maha Kuasa yang sanggup melakukan apa saja. Dan adong na sotolar patupan ni debata di bawah ini pangido ma na leheron na do. Amin. Imajo na boy hubagyo kami. Mudah-mudahan boy mangurupi. Shalom. Selamat hari Minggu. Tuhan Yesus memberkati.